Estrada no ponte iha odamatan boot fronteira entre Timor-Leste ho Nusa Tenggara Timur, NTT, Indonézia, daudaun ne'e ameasadu kotu. Tuir observasaun jornalista Timor Post nian iha terrenu haree katak, udan boot ne'ebé akontese hodi sobu daudaun drenajen trotoar, inklui tahu dodok nakonu iha estrada, parte ba área jurídiku Timor-Leste nian. Aleinde ne'e, iha observasaun ne'e haktuir, uma ki'ik sira ne'ebé harii iha estrada ninin atu fó mahon ba ema la'o ain sira hodi atravesa ba mai fronteira Timor-Leste no Indonézia, balu hahú tohar no monu tiha ona. Maske nune'e, movimentu transporte públiku no privadu iha mota ain kontinua la'o normál. Entretantu, entre Indonézia ho Timor-Leste aplika ona vistu livre iha inísiu fulan Fevereiru tinan 2023, ho nune'e sidadaun sira husi nasaun rua ne'e bele tama sai livre sein selu kustu ba viza, maibé aprezenta de'it pasaporte ne'ebé sei moris iha imigrasaun mota ain. Reportajen Noemi Falcão, Televizaun Timor Post.